This is a message from Rory Breaker, dedicated to Wrexham football team, probably the best football team in the world. And I'll tell you what, Leighton Orient, if the milk turns out to be sour, Wrexham ain't the type of pussies to drink it. Do you get me? Leighton Orient dim, Wrecsam dim, hanner amser. Beth ti'n fel o'r hanner o'r ail? Da ni lwcus iawn i dal bod yn ni, really. Mae bod yn... Gêm di bod yn hanner ni, rhan fwy o'r hanner, a maen nhw jyst di methu cyfleon, mae bosib dod nhw'n cael cic o'r smotin, mae o Concord yn ei arbediad dda. Da ni jyst ddim yn chwarae, da ni'n tueddu i roi peli hir a mae'r bel yn dod syth yn ôl. Da ni'n edrych yn well mae'r bel ar y llawr, ond wedi dweud hynny, mae yna rhywbeth o classic parky am y perfformiad. Fel hyn, da ni yn chwarae, da ni'n cymryd y pwysau a dod yn ôl yn yr ail hanner. Ie, wel, Wrecsam tar y postyn yn dod, fatha yn y munud ola. Wyt ti'n disgwyl gweld rhywun yn dod o'r fainc i wneud pethau well? Dwi'n gwybod beth sy'n licio gweld ydy rhywun yn dod corff ychwanegol yng nghanol cae. Dwi'n meddwl be'n eisa ydy'r un newidiadau garfer, Mullin ar ôl 60, Palmer ar ôl 75. Dwi'n meddwl bod ni'n edrych, maen nhw'n edrych yn dîm da, lot gwell na'n ni'n disgwyl, a mae'n teimlo i fi fel y game Birmingham, bod nhw just, os nhw'n dal ati fel hyn, fydden nhw yn sgorio. Wel, di'r happy clapper ddim cweit mor hapus ag arfer yma. Wel, bydd o ddiddorol gweld, mae gen i cwbl chwaraewyr ar y fainc. Dydy Rathbone ddim, a falle mae fod yr un amlwg i ddod ymlaen i newid ganol cae, achos mae Andy Cannon falle ddim wedi cael ei gêm gorau hyd yn hyn, a da ni'n cael Trafford cadw ar y bel. Ond mae'n dim. Mae'r gêm yn y fantol, a gen i weld ti'n gweld pethau digwydd. Leighton Orient dim, Wrecsam dim. Ail hanner, dim gwell i Wrecsam os ydyn ni'n dweud. Edrych fel y tîm mwy tebygol i sgorio yn yr 20 munud ola yn bendant. Mullin, Stephen Fletcher, George Evans yn dod ymlaen yn lle Andy Cannon. A gwell siap os ydyn ni'n dweud ar hynny. Canlyniad gêm gyfartal ddiwedd y dydd, beth ti'n teimlo am hynna efo? Pwynt yn derbyniol iawn ar ôl yr hanner cyntaf. Fel ti'n dweud, oedd George Evans ymlaen ac yna ni fwy o reolaeth. A wedyn mae Fletcher yn cynnig gymaint mwy na Palmer. Mae'n gallu dal y bel, mae'n gallu rhoi'r bel i'r chwaraewr nesaf sy'n dod i fyny. Mae'n hofron yn yr awyr fel dyn ni'n be. Mae'n jyst yn cynnig mwy a dda ni'n fwy o fygythiad oherwydd hynny. Hapus am y pwynt yn diwedd. Do, yna un pwynt lle gafodd y bel yn y blwch cosbi. Bel yn mynd i Stephen Fletcher. 3 cyfle falle gan Wrecsam i roed y bel yng nghefn y rhwyd. Fo ddim digwydd. Dros y 90 munud, gêm gyfartal y ganlyniad teg, dwi'n meddwl. Gobeithio gawn ni ganlyniad tebyg os nad gwell nos Fawrth yn Stevenage, a wedyn fydd o wedi bod yn wythnos dda i Wrecsam byw. Ti'n ddisgwyl nos Fawrth? Mae bach yn bryderus efo ran arnau Max Clyweth. Falle fyddwn ni'n weld am spel rwan, ond y sgad i dod ymlaen, felly gobeithio fydd o'n dechrau nos Fercher. Oedd O'Connell ddim wedi cael gêm dda, dwi'n meddwl, a 1-2 yn hanol cae. So ti'n gallu newid, ond dwi'n meddwl bod buddigoliaeth yn rhywbeth sy'n ni'n disgwyl nos Fawrth rwan, ond dwi wastad yn deud hynny. Wel, gobeithio fe Max Clyweth ddim allan am amser, o ddim yn glir, ond nath adal y cae. Dim lot o bobl o gwmpas o pam nath o frifo sy'n beth yn arwydd da. Ambell i newid dwi'n meddwl ar gyfer nos Fawrth, ond dyna lle mae cryfder y carfan yn dechrau dangos. Felly, gêm gyfartal neu gobeithio buddigoliaeth. Ar ôl gêm gyfartal yn Leighton Orient, colli nos Fawrth, 1 gôl i ddim yn Stevenage.
felly dim 2 gêm mwy llwyddiannus. Beth y deimlad ydy am y gemau arwel? Wel, dwi'n dechrau darogan yn gywir di mynd. Nes i ddweud 0-0 yn Orient, so o'n i'n iawn yn fanna, bod fi ddim eisiau bod yn iawn. A hanner cyntaf siomedig, rili o ran y peldroed. O'n i'n stryglo i gofio lot o'r gêm, i fod yn onest. Oedd hi'n ddilewyrch iawn. Fans yn ffantastig, yn ei clywed hynna trwy'r gêm. A ia, just oedd o'n teimlo fath o pwynt da, oedd i cartre, a yn enwedig o ystyried yr hediad dyn ni wedi gael. So dwi'n meddwl oedd y pwynt yna'n lot mwy gwerthfawr na'r perfformiad. Cyn belled bod ni'n cael perfformiad da a wrach canlyniad ar y nos Fawrth. Ond os o'n i'n meddwl bod hanner cynta Orient yn siomedig, oedd hanner cynta Stevenage, y gweilad dwi wedi weld ers misoedd lawer. Oedd na ddim hyder i weld yna, oedd nhw'n chwarae fel sy'n nhw rioed i gweld glaw o blaen, heb sôn am chwarae yn y glaw. Felly, ia, na, mae cwpl o newidiadau. O'n i dallt yr angen i'r chwaraewyr fod yn ffresh wrach, a Fletcher yn dechrau, a George Evans yn dechrau. Yn amlwg, Cleworth wedi anafu. A dwi'n meddwl bod Parky wedi gwneud lot o le. Dwi'n meddwl bod gen y chwaraewyr lot i ateb amdano fo yn yr hanner cyntaf ne. George Evans, dwi'n meddwl na'r peth gorau nath oedd dod off di anafu. Dwi'n meddwl oedd o'n siomedig iawn yn edrych fel chwaraewyr sy'n heb chwarae ys misoedd yn anffodus. Felly, ia, a just, nath nhw ddal i drio yn yr ail hanner, a eto Parky'n neud y peth iawn, dwi'n meddwl. Oedd y tîm nath orffen yr ail hanner. Ti disgwyl gol yn rwle, nath i ddim dod am ddiffyn cadarn gan Stevenage. Dim cweith ddod off, ond dwi'n mynd un sy'n mynd i ladd ar Parky am canlyniad, achos dwi'n meddwl nath o drio wneud y peth iawn. Dyna fo, dyn ni wedi colli gêm oddi cartre, dyn ni dal yn ail, a mae gennym ni gêm sydd ar bapur yn haws disadwn. Wel, yn wahanol i lot o bobl ar y we, dwi ti ddim yn lladd ar bawb a eisiau cael gwared o Parky, fel mae sawl un wedi. Do, at Wrecsam chwarae efo 4 yn y cefn. Bron i hanner awr, felly mae hynny'n symudiad mawr ymlaen o beth dwi wedi weld o beth oedd Parky wneud 2-3 blynedd yn ôl. Felly, oedd o ddim diffyg ymdrech mewn ffordd, a sawl chwaraewr ymosodol ar y cae ar y diwedd, ond dim cweit yn gallu gwneud digon. Beth y deimlad ydy ar ôl gêm yn Stevenage i fod? Dwi'n meddwl, wel, yn bersonol, mae disgwyliadau fi wedi bod yn afrealistig gêm dwytha, beth ti'n sbio arno fo. Falle bod y dechrau da i'r tymor wedyn wedi dylanwadu ar hynny, ond dwi'n gwybod, oedd nhw'n gemau caled, nathon ni ddim perfformio neithiwr o gwbl, o'n i'n meddwl bod i amddiffyn nhw'n wych. Maen nhw wedi cael amddiffyn gorau yn yr adran, llynedd, a maen nhw'n edrych felly lenni hefyd. Maen nhw'n solid chas Elliot Lee er enghraifft ddim sniff, bob trodd yn cael y bel, oedd rhywun ar ei benno, oedd methu creu yn byd, peli mewn y canol bach yn siomedig. A dwi'n meddwl weithiau, di Parky mond yn newid i'r 4 yn y cefna, pe yna bach o banig. Mae wedi rhedeg allan o syniadau. Dyna ddim rheolaeth yn ganol y cae. Sy'n oce, ti'n bod, dy ddim yn dda, ond mae rhaid ni sylweddoli mae'n y gemau caled yn mynd i fod. Mae'n dechrau, dwi'n mwynhau, mae'r geia'n dechrau rwan dydy, a rwan mae'r gemau caled yn dod, a rwan mae eisiau torchi llewis. Derbyn bod ni ddim yn mynd i ennill bob gêm, ddim Birmingham ydy ni. Felly, ia, fel o Aaron yn dweud, ymlaen at disadwn rwan. Felly Wrecsam dal yn ail yn y gyngrair, ond falle fod y werth nodi fod ni yn gosach at Charlton, sydd yn 10 yn y gyngrair, na gyda ni at Mewn, sydd yn Pennod, Birmingham, dylwn ni ddweud. Felly 5 pwynt tu ôl i Birmingham, 4 pwynt o flaen Charlton. Felly mae'r timau gyd yn agos iawn, da ni dan hanner ffordd i fod yn onest. Felly, ond buddigoliaeth disadwn yn erbyn Northampton, fydda ni wedi cael 20 pwynt fo'n 10 gêm, a dwi'n meddwl fysa pawb yn dweud fod hynny'n dechrau da.
Mae'n teimlo chydig yn wahanol gan fod ni wedi cael dechrau mor dda a mod wedi cael 4 pwynt yn y 4 gêm dwytha, ond buddigoliaeth dydd Sadwrn, dwi'n meddwl fydda ni mewn lle eitha. Faint o feddiant, da chi'n meddwl, gafodd Wrecsam yn erbyn Stevenage? Arwel? O, 30. Efor? Wel, ia. 30 yn yr hanner cynta, a wrach 50 yn yr ail hanner, so na i ddweud 40 o gol. Dwi'n meddwl, mwy na hanner, dwi'n meddwl gatho ni fwy o'r bel na dydyn ni gael drwy'r tymor. Dyna'r teimlad dwi'n gael. Nath ni'n byd efo fo, ond dyna'r teimlad dwi'n gael. Dros 60%. Felly, ond mae'n dangos o Stevenage i raddau wedi gwneud i ni, beth da ni'n trio wneud i lot o dim eraill, doedd e'n. A dwi'n meddwl oedd y gêm Orient a Stevenage yn teimlo'n gemau, oedd pwy bynnag oedd yn mynd i sgorio yn gyntaf yn mynd i fod mewn sefyllfa cry iawn. Os a Orient di sgorio dydd Sadwrn, dwi'n meddwl fysa ni wedi cael un anodd iawn i ddod yn ôl, achos da ni'n di sgorio yna yn y gemau dwytha. Ond mae'n odd edrych ar y we a pawb yn ôl cwyno parky out o pethau felly, fod ni wedi cael dechrau da. Felly, mae dydd Sadwrn yn gêm bwysig jyst i gadw'r momentum yna. So ni'n cael buddigoliaeth, da ni wedi gwneud yn iawn yn do. Hyd yn y gemau dwytha, 5 pwynt o'r 8 gêm, 8 pwynt o'r 5 gêm dwytha, 2 o'n nhw oedd i cartre. Wel, di hynny'n mynd ofnadwy na di, to. Be di deimlad y di, Teifor? O'n i jyst eisiau gofyn, rili, i'r ddau na chi, byddwch chi fel o'r gol neithiwr. Oeddech chi'n meddwl bod y conco ar fai? Dwi'n disgwyl o gael i giro o bell allan, o'n i'n meddwl sef wedi gallu cyrraedd y bel. Dwi'n wrong yn hynny? Wel, mae'n anffodus, oedd y cae yn lyb ofnadwy, doedd, a mae hynny'n mynd i effeithio, mae'r bel yn mynd i ddod oddi ar y cae yn sydyn. Oedd o'n bell allan, ond gafodd o gormod o amser i big o'i spot. A weithiau pan mae'r bel reit yn y gornel bella, mae'n anodd iawn i gyrraedd ond dydy. Ond felly, na, dwi'n teimlo fod yna gymaint hynny o fai arno fo. Ond anlwcus fod o'n ergyd perffaith i fod yn onest. Ti'n mynd cael rein yn aml iawn. Ond dyna'r gwendid mwyaf, nam lot o siap arno ni'n sgorio nag oedd nes ti sôn am Elliot Lee, oedd o'n troi yn ôl yn doedd, ac bron yn colli'r bel ac yn rhoi ni mewn trwbl, oedd gen ti Mullin, Lee, Palmer a Marriott ar y cae am yr hanner awr ola, a dim lot o siap ar ni sgorio, felly mae hynny yn mynd i gostio cwestiynau. Ond Stevenage dim ond wedi ildio 5 gol trwy'r tymor, a fel ti dweud, efo amddiffyn cry iawn llynedd hefyd. Felly, dwi'n meddwl dyna beth i bobl ddim yn sylweddoli. Mae'r 2 gêm diwetha yn fwy tebyg i fel mae Wrecsam di chwarae oddi cartre am y 2 blynedd nag oedd yn 2 gêm cyntaf ni. Da ni wedi mynd yn ôl i fel da ni wedi bod yn chwarae a da ni wedi cael 2 blynedd llwyddiannus yn do. Felly allwn ni ddim, benna ddim yn amser i banicio, ond mae o'n codi ambell i gwestiwn. Yna beth o cael yn ogl hefyd, oedd Scar, dwi'n meddwl wedi cael gêm dda, dwi'n meddwl, a parodrwydd Parky newid y tîm, bod o'n ddim wedi gweithio, mae'n rhywbeth i groesawu, dwi'n meddwl, felly ddim yn ddiwedd y byd, fel os ti'n cymryd o ddarllen peth ar y we. Ie, oedd ni well tîm yn ail hanner 2 gêm. Beth sy'n odd ydy, oedd y gêm orffennodd yr ail hanner yn Orient, yn lot fwy tebyg i'r tîm ddechreuodd yn erbyn Stevenage, ond eto nath nhw ddechrau'n wael, a'r tîm hanner cynta yn erbyn Orient nath chwarae dda yn erbyn Stevenage yn yr ail. Felly, ddim falle bod na ffordd... Oedd Evans, chwarae'r gwahanol yn y 2 gêm. Ni'n meddwl bod o'n dda iawn yn erbyn Orient, a wedyn yn ofnadwy. Do, oedden ni'n edrych llawer gwell efo Dobson yn ôl yn y canol, yn doedden, yn erbyn Stevenage. Unrhyw sylwadau eraill ar ôl? Ie, dwi'n meddwl bod Dobson a Evans di cweith gweithio fi gilydd, dau chwaraewr rhy debyg o bosib. Oedd y balans ddim cweith yn iawn o'r dechrau, a
Wel, mae'r rif yn i fi... Diolch cweith yn ar yr un donfedd a'r chwaraewyr arall ar ran lincio fyny. Mae'n rhywbeth yn efo, mae'n gyflym. Gath o gyfle i gymryd ergyd at y gol, ond nath o cicio i'n bell dros y bar. So diolch cweit ar yr un donfedd i fi. Diolch yn lincio fyny efo'r chwarae'n dda iawn. Sicr diolch yn croesi'r bel i fewn. Felly, i fi, sy'n ni wedi cymryd fo off a gadael McLean arnodd neithiwr, deud y gwir, pan nath Andy Cannon ddod arnodd. Mae o dal bach yn ffres, dwi'n meddwl, a mae'n potensial yn efo hefyd. Oes, dwi'n meddwl, hyn o'r neithiwr nath Barnett lwyddo i groesi'r bel i fewn yn aml ac oedd yn edrych yn mwy atebygol i greu. Mae Riven yn cael cystadleu fatha, mae'n cael y cyfleoedd tebyg, ond dydy o ddim yn rhoi y bel i mewn pan mae'r cyfle yna na di fod gen fod ddigon o gyflymder. Felly mae yna chydig bach o angen cael ar yr un donfedd i cytuno. Wrth gwrs, mae'n sôn fod James McLean wedi bod efo anaf, mae chwarae 2 gêm ar ôl i gilydd. Oedd yna sôn cyn y gêm fod yna virus yn tîm Wrecsam hefyd yn doedd, a fod y bobl yn sal. Nath Parky ddim sôn am hynny ar ddiwedd y gêm, ond bosib bod yna elfen o wir yn hynny. Felly, ti ddim yn mynd i fynd trwy tymor heb golli gefen a gwyth, felly mae rhaid i ni, fel ledodd Parkinson ar ôl y gêm, mae rhaid ni gymryd yn ffisig a symud ymlaen i'r gêm nesaf. Mae falle'n amser i tîm y merched gymryd i ffisig hefyd, fod o'n perfformiad falle chydig yn well ar ddi Sul. Colli ar y cae ras i Abertawe, sydd yn dîm cry iawn. Beth ydy deimlad ydy ar ôl y gêm Arwel? Canlyniad siomedig arall yn anffodus. Cwpl o newidiadau i'r gêm yma. Abi i Deden yn dechrau, Rosie Hughes ar y fainc. A Kenan Allen yn ôl yn canol yr amddiffyn, nath hi'n neud gwahaniaeth mawr. Felly, dwi'n meddwl, ond nhw'n nhw'n gystadleuol am rhan fwyaf o'r gêm. Dwi'n meddwl yr adegau pwysig, camgymeriadau bach sydd wedi costi'r gêm iddyn nhw, achos am rhan fwyaf o'r gêm oedden nhw yn gystadleuol. Camgymeriad bach i ail gol Abertawe, gol geidwad jyst ddim yn digon cry yn yr awyr, a gol i rhywyd i hun yn gan Katie Sharp, eto ansicrwydd yn yr awyr yn gadael nhw lawr. Ond o'n i bai am y cyfleoedd yna, oedd hi'n gêm gystadleuol fel o'n i'n deud. O'n i'n edrych ar Rosie Hughes ar y fainc, achos nath na rhyw 2 eilydd o darnodd ar tua 75 munud, a Rosie Hughes ddim yn un o hynny. Ac oedd o'n amlwg ar ei gwynebu bod hi ddim yn hapus bod hi ar y fainc. A gath hi 5 munud a pwynt i brofi, a chwarae teg, nath hi gael y gol, ac o fewn trwch blewyn, o'n i bai am tacl wych Jessica Williams, sa'i sgolio'r gol union i'r sgôr, felly braf gweld hi yn sgorio eto. So nhw'n rhwystredig o ran y canlyniad, ond eto, doedden nhw byth yn mynd i wneud digon i ennill y gêm nes, so nhw wedi bod yn lwcus i gael gêm gyfartal, really. A fel da ni wedi dweud yn droion, maen nhw'n gêm nebyn Aberystwyth, honno fydd y prawf iddyn nhw. Mae Caerdydd, Llansawel a Abertawe gam yn well nhw ac yn gryfach nhw ar hyn o bryd. A pethau positif, Abi i Deden, mae hi'n edrych yn dda iawn, oedd hi'n gry, yn dda ar ei thraed ac yn lincio fyny efo'r chwaraewyr eraill. Eifa Sycli hefyd wedi cael gêm da. Dyna oedd ddigon o bethau positif. Werth nodi hefyd, dwi'n gwybod, o'n i'n edrych ar app Peldroed Cymru, oedd 2 allan o carfan Abertawe ddim yn Gymru, a oedd yna dros hanner tîm Wrecsam ddim yn Gymru. Oedd yn dechrau dydd Sul, felly just rhywbeth o'n i wedi sylwi wrth fynd drwy'r app, really. Nes i dweud wrth dwytha am lle mae'r pwll o chwaraewyr fyddai'n gallu cael ei denu ddod i Wrecsam i gystadlu efo'r tîm ar y top ne. Dwi'n yn gwybod, ond yn amlwg mae yna bwll o chwaraewyr lleol-ish lawr yn y de sy'n gallu creu tîmau mor gry a Abertawe Caerdydd, felly. Gobeithio fydd yna 3 pwynt dydd Sul. Croes i bob dim. Ydy, pan mae Rose Hughes yn sgorio gols, mae Wrecsam yn chwarae dda, dydy, felly dwi'n fel y gweld i enwi nôl wedi rhoi y bel gefn y rhwyd yn codi dy galon di. Ond fel ti'n deud, oedd o'n od fod wedi cadw i
Oedd hi ar y cae cyhyd, ond Rosie yn profi phwynt, mae hi'n yn reit bendant a penderfynol pan hi eisiau profi pwynt, dwi'n meddwl. Felly gobeithio bydd a well perfformiad yn erbyn Aberystwyth. Unrhyw sylwad gen ti efo'r? Just am y dorf, really. Dyna, ydy pobl yn dechrau colli diddordeb? Oedd hi dan 2,000 yna, yn doedd? So, bydden nhw'n parhau i chwarae yn y cae ras efo cyn lleiad yn gwylio? Just, cwestiwn rhethregol, mae'n dweud. Symrech chi ateb. Dwi'n meddwl mae'r gemau eto pan maen nhw'n chwarae ar ddiwedd y tymor o blaen ac oedd 'na lot o hype yn doedd. Ac o bobl yn gwybod y gêm gyntaf na fod Rob a Ryan yn mynd y pethau felly. Ydy mae yn gwestiwn yn dydy, tywydd wedi bod yn wych a mae o yndi, ond dwi'n meddwl fod mae yna gwestiynau i'r clwb efo faint o ddifri ma' nhw. Mae Rob wedi dweud fod eisiau gwneud merched y tîm cryfan Ewrop. Wedi dweud hynny am y dynion hefyd, ond yn ariannol mae'n haws wneud y merched yn gryfach na'r dynion yn dydy. Mae'n tîm cryfan Nghymru. Ond dyn nhw ddim wedi dangos hynny wrth gryfau'r garfan Lenin, nadi. Felly mae o yn codi cwestiynau am be fydd y dyfodol. A rhywbeth sydd hefyd yn codi cwestiynau am be fydd y dyfodol ydy sôn wythnos yma am y posibilrwydd o gwpan newydd, cwpan Cyngrau'r Cymru, a Abertawe, Caerdydd, Wrecsam, Casnewydd yn cael bod yn rhan o'r gystadleuaeth, a yr posibilrwydd o'r tîm sy'n ennill y gwpan yn chwarae yn Ewrop. Felly, wrth gwrs, mae rhai yn ddigon hyn i gofio Wrecsam yn chwarae yn erbyn tîmau fel Porto ac Anderlecht a Roma, Manchester United yn Cwpan Ewrop. Felly mae o'n dod â atgofion melys, ond ydy o yn syniad ymarferol? Be wyt ti feddwl, Arwel? Wel, dwi'n meddwl mae yna bethau da drwg. Dwi'n licio set-up newydd y Cymru Premier. So mae yna rhyw elfen o Americaneiddio yn does, rhyw fath rhyw play-offs a rhywbeth sy'n enni'n diddordeb. Hwn i'n swnio rhywbeth sa'n gymleth iawn. Dwi'n meddwl sy'n gallu gweithio. Beth ti ddim eisiau di, sort of, mwy o fixtures sydd yn mynd i amharu ar rhedyd y gyngrair. Mae hwnna'n rhywbeth i feddwl amdano fo, dwi'n meddwl. Achos, fel dyn ni wedi gweld, pen wythnos yma, mae chwaraewr yn anafu. Mae eisiau cadw nhw'n ffresh, ond fel ti'n deud, os yna Cwpan Cymru di o, fe wedi ddechrau dail 11, neu bynnag fel maen nhw'n neud yn rhai o'r cwpanau. Be dwi wedi rili licio di rhywbeth fatha Nations League i Gymru ynde, rhywbeth sydd gyda gwobr ar diwedd, potentially. So maen nhw'n mynd i fewn gystadleuol. A dwi wrth y modd efo Nations League, rai fi gyfaddau efo Cymru, dwi'n meddwl bod hwnna wedi gweithio'n dda. Ond fysa hwnna ddim yn rhywbeth cyffelu i Wrecsam o ran y cwpan yn Ewrop, achos sa gen ti 3 clwb mawr, 4 wrach. A wedyn, gweld sut ni'n cystadlu'n erbyn tîmau gweddill Cymru. So, yr unig beth yn poeni fi ydy'r fixture congestion, really, a'r impact. Ond cyfle i fynd i Ewrop, brilliant. A wedi yn Benfica mynd lawr o dda, dwi'n siŵr. Felly, mae'n debyg fysa fo'n golygu fod Wrecsam ddim yn gallu cyrraedd Ewrop drwy pyramid Lloegr. Wyt ti'n meddwl fod hynny'n golled, Ifor? Di hynny ddim yn golled, a mae'r syniad ei hun ar bapur yn syniad gret, ond dwi'n meddwl rhaid i gael seil bendith tîmau sy'n chwarae yng Nghymru. Os o'n i'n amddifadu Caernarfon, dwi'n meddwl, sy'n ni wedi mynd yn lle, mae'r enillwyr wedi mynd yn lle, y lle sy'n Caernarfon wedi cael lenni. So mae eisiau hynny, mae eisiau ystyried y gemau. So yna 2 gêm ym mis Gorffennaf, cyn mynd i'r unrhyw gyngrair Ewropeaidd, a wedyn 6 gêm ychwanegol, plus y gemau yn y gwpan ei hun. So mae gen ti 10 i 12 gêm ychwanegol o fanna. Ydy yn mynd i amharu ar teithiau America, achos bod y gemau yma'n mis Gorffennaf, a los i ystyried.
A hefyd be fydd ymateb tîm yn Lloegr? Dwi'n siŵr, achos mae yna ddigon o bobl yn dweud go back to play in Wales, fel mae hi, a dwi'n meddwl unwaith nhw'n gweld bod ni'n cael mynd i Ewrop ffordd mae hefyd, sy'r galw yna'n cryfhau, felly cymysg dwi'n meddwl, sy'n licio gweld mwy o fanylion sy'n bod dim mynd i weithio, dweud gwir. Ydy, mae o'n ddiddorol, dydy. Yn draddodiadol, dyna be oedd Wrecsam yn neud, de, a Abertawe Caerdydd, pwy bynnag yn ennill Cwpan Cymru, oedd yn chwarae yn y, wel, cystadleuaeth enillwyr Cwpan Ewrop oedd o, adeg hynny, de, sy'n yn bodoli mwyach. Felly, a mae yna dimau fel Fadws yn Liechtenstein a pethau felly, a mae rhywbeth dwi'n meddwl, mae UEFA yn edrych ar ei wneud mwy, sef cael timau falle yn chwarae mewn cyngreiriau cryfach, achos bod na lot o'r wledydd Ewrop yn llai rwan, ydydan, fel hyn wledydd Iwgoslafia a pethau felly. Felly maen nhw'n dim Wrecsam a tîmau Cymru fysa'r unig dim sy'n chwarae mewn cyngreiriau gwahanol, ond yn cynrychioli i gwlad i hunain yn Ewrop. Felly dwi hefyd yn meddwl, os fysa Wrecsam Caerdydd neu Abertawe yn chwarae ac yn chwarae i'w lefel, mi fysa Cymru'n cael llefydd ychwanegol a fysa tîmau fel TNS a bobl fel yn dechrau yn bellach ymlaen yn gystadlaethau Ewrop. Felly mae yna fanteision posib i dimau Cyngred Cymru hefyd. Heb sôn am y ffaith bod tîmau fel Caernarfon a rhain yn cael gêm yn erbyn Wrecsam ond mynd i enni'n diddordeb a mae yna arian yn hynny yn does. Felly dwi'n meddwl fyna lot o bethau positif. Dwi yn meddwl fysa yna sawl un o dimau Lloegr yn awedig y rhai ar lefel ni, ddim y timau yr uwch gyngred sy'n mynd i gwyno, ond timau fel cefnogwyr Stockport a bobl fel sy'n mynd i gwyno, achos maen nhw'n mynd i weld o falle bod yna fantais i Wrecsam, achos mae yna dipyn o arian i gael yn y gemau Ewropeaidd yma, ond mae o'n bendant yn mynd i roi pwysau ychwanegol ar y garfan, dydy, a jyst edrych ar mae sawl tîm yn yr uwch gyngred, pan maen nhw yn cyrraedd y chwech ucha na, maen nhw'n ffeindio'r tymor nesaf dipyn anoddach achos fod nhw'n gorau chwarae'r gemau ychwanegol yna, felly fysa rhaid i ni fuddsoddi yn y garfan, achos mae o'n 8 gêm yn dydy yn y gyngrair, a mae'n debyg, fel oedd ti sôn i fod, mae yna gemau cyn hynny hefyd yn mynd i fod ar y dechrau'n arbennig i gael y coefficient am hynny, ond mae o bendant yn ddiddorol, a mae yna lot o le i elwa. Mae hefyd, wrth gwrs, pan da ni'n mewn cyfnod lle mae yna sôn am da chi'n gwybod, European Super League a rhyw bethau felly, mae o'n rhoi cyfle i dimau Cymru falle gael i fewn i'r rheini pan fod nhw falle ddim yn y 7 neu 8 ucha yn yr uwch gyngrair hefyd. Felly mae o'n ddiddorol o ran hynny. Felly mae o'n benda werth cymryd sylw ar gyfer y dyfodol. A mae yna rhywbeth neis, oedd o'n teimlo'n od iawn, dwi'n cofio gwylio Abertawe yn chwarae Valencia yn yr Europa, ac wrth gwrs oedd Abertawe a bathodyn Lloegr wrth ochr nhw. Felly o leia mae yna rhywbeth braf o weld Wrecsam yn cynrychioli Cymru fel oedd ti sôn am Nations League a bethau felly. Dwi'n meddwl fod na elfennau cyffroes iawn ohono fo a gallu mynd oddi cartre i, mae yna dimau da, hyn oed yn y conference yn does, ond os ydych chi'n digwydd cael i fewn i'r Europa, da chi'n sôn am rhai dimau gorau Ewrop, felly mae yna elfennau diddorol iawn iddo fo, ond dwi ddim cweith mor syml a jyst gwneud y penderfyniad, dwi'n meddwl, ond mae Sean Harvey wedi llwyddo i gael i ffordd efo i UEFA a pethau felly, so sy'n ddiddorol iawn gweld beth i ban rhywun fath o fo, ond bendant werth cadw golwg arno fo. Wedyn, ond wrth gwrs, dydy'r gemau ddim yn peidio. Mae gennym ni gêm yn erbyn Northampton ar y cae ras, a wedyn gêm ar y nos Fawrth yn erbyn tîm dan un ar hugain Wolves yn y tlws.
A wedyn, mae'r gêm y disadwn wedyn wedi ohirio gan fod Lincoln hefo chwaraewyr rhyngwladol yn chwarae. Felly, falle fod o ddim yn amser rhydd drwg i Wrecsam jyst gael cyfle i gymryd i gwynt, os mae o wedi bod yn ddechrau cythryblus i ddechrau'r tymor. Ond beth yw'ch teimladau chi am, wel, y gêm yn erbyn Northampton yn gyntaf? Arwel, ti'n hyderus? Mae'n dod ar amser da. Northampton ddim wedi cael dechrau da iawn. Di ennill unwaith gartre, unwaith ar y cartre. Nôl yn y cae ras. Dyma'r math o games eisiau'n dilyn. Wel, cyfres o berfformiadau siomedig, really. Mae'n holl bwysig cael 3 pwynt, dwi'n meddwl, i gadw momentum na'n mynd, felly. Dibynnu'r anafiadau, yn amlwg, George Evans wedi dod oddi ar y cae, Max Cleworth ddim ar gael, yn amlwg. Dwi'n dechrau, disgwyl gweld tîm cry yn erbyn Northampton. Dwi'n gweld ni'n ennill, dwi'n meddwl, mae'n bwysau yn ni berfformio rwan, dwi'n meddwl. Fysa'r chwaraewyr i hynny wedi bod yn siomedig iawn efo yr hanner cyntaf yna. Sy'n ni'n gobeithio bod nhw'n siomedig, achos oedd o'n berfformiad gwallus yn anffodus. A dwi'n disgwyl yr un peth eto yn erbyn Wolves a y gêm ddwytha yn y cystadlaeth yma, sef ein ail 11. Mo Pal, sy'n licio gweld o'n dechrau, dyn ni'n mynd i ddod o fo fewn, dyn ni'n talu digon amdano fo, felly mae eisiau gweld o yn cael ei gyfle. Dwi'n iawn i ddeud bod ni drwad i rown nesa yn y gystadlaeth yma'n barod. Felly fysa ddim gwahaniaeth beth canlyniad, dwi'n siŵr iawn al. Na, un gêm da ni wedi chwarae allan o 2 ar y des, so mae rhaid i ni, os da ni'n ennill hon, fydda ni drwad heb y gêm ola, ond na, mae angen ennill hon os da ni eisiau mynd drwad, fod yn onest. Ond, just cael coesau ffres a wedyn, fel ti'n deud, gorffwys wedyn am pethefnos, neith yna neud lles ni, dwi'n meddwl. Ond, wrth gwrs, mae'n gêm disadwn a dwi'n rhagol ni'n ennill, ond mae eisiau perfformiad, mae eisiau bwnsio nôl. Wyt ti'n gweld bwns, Ifor? Dwi'n disgwyl am ateb, dwi'n meddwl. Dwi'n gwybod os oedd y teision ffactor y 2 gêm dwytha yna, ond a wedyn gyda'r egwyl, neu'r toriad rhwng y gemau rwan, fydden ni'n mynd gemau cyngraid, dwi'n meddwl fydden ni'n mynd amdani a mae'n gwneud ni ffefrynnau, ond dwi'n dyfalu bod mor optimistig cyn y 2 gêm ddiwetha, felly dwi'n meddwl dweud gormod, ond a wedyn gan i arbrofi wedyn y gêm Wolverhampton, a wedyn penwythnos rhydd wedyn, so dwi'n meddwl bod o'n mynd i fynd amdani disadwn lle. Ydy, dwi'n meddwl ar bapur, da ni'n ail, mae Northampton yn bedwerydd ar 15, da ni'n adref, felly dylen ni ennill y gêm, a da ni ddim wedi bod yn chwarae mor wael a hynny fel fod ti'n deud bod. Dwi'n meddwl fod y canlyniadau greiddiol ar ddechrau tymor wedi bod yn ffafriol i ni, doedd o ran cyfleoedd oedd ni'n greu. Mae yna chydig bach y cwestiwn am faint o goliau da ni'n edrych fel sgorio, yn enwedig goliau mewn chwarae rhydd. A dwi'n meddwl fod o'n hawdd anghofio, pan ddau ti'n gwylio cyfres Welcome to Wrecsam, faint o weithiau hyn o tymor diwetha oedd tafliadau hir Ben Tozer yn cael ni allan o broblemau, achos oedd o'n just yn ffordd o greu pwysau a creu gôl i ni, a da ni ddim wedi ffeindio dim byd i gymryd lle hynny falle ar y funud. Ond, mae Mo Fall yn gwestiwn mawr yn dydi. Da ni falle angen rhywbeth gwahanol yn y blaen, a yn ôl y sôn, yn ôl James McLean, da ni wedi gwario lot o bres ar Mo Fall. Felly, bendant, fydd o ddiddorol gweld bydd o bendant yn dechrau yn erbyn Wolves, os na fydd o yn cael gêm disadwn. Ond ni'n gobeithio gweld ni chwarae tîm yn awedig rwan gan fod yna ddim gêm ar y disadwn canlynol, o leia bod ni'n chwarae tîm call, efo bob chwaraewr yn chwarae yn ei safle, a ddim chwarae fatha 4 wingback, achos mae hynny yn mynd i roi cyfle i chwaraewyr fel Mo Fall i
i chwarae mewn gêm go iawn, dydy, achos oedd y gêm tro dwytha braidd yn doredig, felly oedd yn anodd iddo fo ddatblygu hyder, mae'r patrwm. Felly dwi'n obeithiol am fuddigoliaeth yn erbyn Northampton, a dwi'n meddwl na ni gero yn erbyn Wolves, achos gan o gen i ddim gêm y sadwrn dilynol, dwi'n meddwl wneith o falle chwarae mwy, to bennaf chwarae pawb i'w safle cywir. A fysa hynny'n neud gwahaniaeth. Wrth gwrs, falle bod George Evans ddim yn ffit. Ac oedd Oli Rathbone ddim ar y fainc chwaith nag oedd, felly mae yna rhywbeth bosib yna anaf yma yna, neu salwch. Ond dwi'n teimlo bod ni'n dawel hyderus. Felly dwi'n deud 2 fuddugoliaeth, 2-1 a 3-1 yn erbyn Wolves. Arwel? Na i ddeud 2-0 yn erbyn Northampton a 3-1 yn erbyn Wolves. Efor? 1-dim. Dwi'n mynd i ddweud, dwi'n just... Wel, fysa ni'n hapus iawn efo hynny. Yeah. A fel oedden ni deud, fysa hynny'n debyg yn rhoi Wrecsam yn ail, efo 20 pwynt ar ôl 10 gêm, a fysa rhaid i ni ddeud fysa ni wedi bod yn arbennig o hapus efo hynny ar ddechrau tymor. A wrth gwrs, yn llawer gwell na nathon ni tymor diwetha. Lle gafon ni ddyrchafiad ar ddiwedd y tymor. Felly, dydy o bendant ddim yn amser i fod yn dor calonus. Felly, falle pidio darllen gorfod ar cyfryngau cymdeithasol wythnos yma di'r peth galla i, wel, bendant i parci ar tîm, ond dwi'n meddwl fod parci'n poeni am hynny o gwbl. Felly, wythnos gyffrous arall i edrych ymlaen, a pwy awr, falle gawn ni weld y Bale yn mynd i mewn i'r gôl.